Үтүө киһинэн эпиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күн түмүктүүр таһаардын көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Навигация саҕаланыаҕыттан Саха сиригэр 413 тыһыынча тонна таһаҕас тиэрдилиннэ. Сунтаар хоротугар бу сайын улахан алдьархай таҕыста, оскуола дьиэтэ бүтүннүү умайда. Якут цемент оҥорон таһаарар холбоһук биэһэн биэс сыл иһигэр 15 миллионтан тахса тонна цемены, 30 миллионтан тахса тонна бытархай тааһы оҥорбут. Бүгүн Амма улууһугар мүөттээх спас дьаарбаҥката буолан ааста. Атырдьах ыйын 15 күнүгэр Дьокуускайга оройуоннар икки арларынааҕы ат сүүрдүүтэ ыытыллыаҕа. Саха сиригэр 1 миллионтан тахса иэннээх ойуур баһаарын умурууру үлэтэ салҕанар, онтон улахан аҥара 900 тыһыынча кэриҥэ гектар тэйиччи сытар, мөлтөх суоллаах-иистээх сирдэргэ майар. Билиҥҥи туругунан баһаары бохсууга 472 киһи уонна тюрдун техника үлэлиир. Бүгүн 10 улахан баһаары умурууру салҕанар, ааспыт суукаҕа Эдьигээн уонна Мирнэй оройуонугар үс саҥа уот туруута билэтиннэ. Ону тэҥэ Алдан, Өлүөхүмэ, Өлөөн оройуоннарыгар уопсайа тыһыынча 661 га иэннээх үс ойуур баһаара бохсулунна. Сунтаар хоротугар бу сайын улахан алдьархай таҕыста, оскуола дьиэтэ бүтүннүү умайда. Ол туһунан уонна үөрэх министрэ Хунтаар үлэтин туһунан биирдэлээхпит Тускулаана Горохова, Кобелянова ырдатар. От ыйын үһүс күнүгэр Хоро нэһилиэгэр айылҕа ходулуттан улахан алдьархай таҕыста. Ол курдук, илин өттүттэн күнүс үс чааска хараҥа халлаан кэлэн этиҥнээх чаҕылханын биэрэн, чаҕылхан трансформаторга түһэн баран уот ситиминэн бу оскуолаҕа киирэн бүтүн дьиэ барыта уокка былдьанна. Хоро оскуолата быйыл төрүттэммитэ 95 сыла. Оттон бу умайбыт дьиэ 1976 сыллаах үлэҕэ киирбитэ. Лоп курдук, бүон сыл аннараа өттүгэр. Бу күннэргэ саҥа оскуола тутуутун күргүөмнээх үлэтэ бара турдаҕа ээ дьиҥэ. Оттон бу бэлиэ сылга маннык иэдээн тахсыбыта киһини улаханнык хомотор. Хара былыт кэлэн этиҥ эппитигэр буоллаҕына, бу баһаар буолан бүппүтүн кыра оҕолор улуус саһадьыр оҕолор кэпсииллэринэн бу проводынан уот манна бу оскуола илин өттүнэ бу өттүгэр түспүт киирбит оскуола биһиги нэһилиэкпитигэр хаамай тутаах тэрилтэ биһиэхэ нэһилиэк дьонун эргэтин оскуола тутуута улаханнык долгутар. Чаҕылхантан уот ситимэ быстыбытыттан Билайн сибээс эмиэ ньим барбыт. Баһылык уон километрдээх ыраах сиргэ сүүрдэн тиийэн баһаарынайдарга тыллаабыт. Олохтоох дьон бэйэлэрин күүстэринэн умуруора сатаабыттар, хата туох баар докумуону быыһаабыттар. Билигин балаһыанньаны быһааран 35 оҕо үс сиринэн үөрэнэргэ күһэлиннэ. Бу администрация дьиэтигэр уонна буоллаҕына уһуйааммытыгар үөрэтэр буоллубут. Оскуола коллективтара көмөлөстүлэр, фонд развития буоллаҕына уонна бэйэбит счеппутугар уопсайа 500-тэн тахха тыһыынча киирдэ. Онон биһиэхэ көмөлөспүт дьоннорго улахан махталбытын тиэрдэбит. Бэҕэһээ бүгүн Сунтаарга үөрэҕирии миниистирэ Ньургууна Соколова кэлэн үлэлээтэ. Министерство ыарахан балаһыанньаны көрөн, өйдөөн, оскуола буолар дьаһалтаны өрөмүөннүүргэ матырыйаал көрбүтэ куораттан кэллэ. Уонна дьэ, аны саҥа оскуола тутуутугар бырайыак оҥоро охсон араас программаларга киирсии саҕаланар. Бу кылгас кэмҥэ тутуллар проегы эмиэ көрүөххэ наада. Бу үтүө дьыала өттүтүнэн бу нэһилиэктэргэ 102 квадратный метрэлээх дьиэлэр тутулаллар. Оннук проегынан холобура алын класстарбытын эмиэ хааччыйыахпытын сөп диэн көрөбүт. Онон бу атырдьах ыйдааҕы сүбэ мунньахха кэлэн бу Борис Николаевич ол проегы көрөммүт оттон быһаарыныы ылыныахпыт. Оҕолор үөрэнэр, учууталлар үлэлиир условияларын тэрийиигэ улуус дьаһалтата, үөрэх салалтата эмиэ арааһынан көмө булар. Мебелинэн оҕолорго манна компьютерное оборудование уонна доскаларын аҕалан биэриэхтээх. Онно үөрэҕин министерствота эмиэ быһаарылыы ылынан биһиэхэ стройматериалны көмөлөстө, өссө компьютерное оборудование эмиэ биэриэхтээх. Балаҕан ыйын бастакы күнүттэн оҕолор чугастыы турар олохтоох дьаһалтаҕа, уһуйааҥҥа уонна Харысхал култуура киинигэр үөрэхтэрин хаҕалыахтара. Онтон бу киэҥ онобуллаах Сунтаарбыт улуугар историятыгар киирбит үс министри үөрэтэн таһаарбыт оскуолаҕа көмөлөһүөн баҕалаахтар пуонда нөҥүө күүс көмө буолуоххутун сөп. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар улууһун Хоро нэһилиэгэ. Дьааҥы оройуонугар халаан уутун кэнниттэн чөлгө түһэрэр үлэҕэ 119 киһи бу иһигэр устудьуоннар этэрээттэрин, байыастарын киллэрэн туран кыттыбыт. Олохтоохторго көмөнү ол иһигэр устудьуоннар тутуу этэрээттэрин 60 байыаһа оҥорор, кинилэр ууну хачайдааһыны уонна эбийиэктэри куурдуу үлэтин ыыталлар. Хамыыһыйалар хоромньуну, сыаналааһыны, чинчийиини салҕыы ыыталлар. Оройуоҥҥа 36 тоннаттан тахса гуманитарнай көмө тиийдэ, ол иһигэр ас-үөл, иһэр уу, таҥас-сап уонна Бастакы наадалаах мал-сал, онтон оҕолорго уонна кыаммат дьоҥҥо сынньалаҥ уонна реабилитация тэрилиннэ. Республикаҕа хоромньуну сыаналыыр хамыыһыйалар үлэлэрэ уонна эмсэҕэлээбит олохтоохторго көмөнү хомуйуу салҕанар. Саха иһигэр уматыгы розничнай атыылааһыны хааччахтыыр быстах дьаһал салҕыы үлэлиир. Ыксаллаах сулууспалартан ураты Дьокуускайдааҕы нефтебаза филиалыгар АИ 95 бензиҥҥэ суукатааҕы лимит олохтонно. АИ 92 бензини биэрии быстах кэмҥэ тохтотулунна, ол да буоллар 192 автозаправочнай станцияларга улахан аҥарыгар, ол иһигэр Сиинэ сэлиэнньэҕэ АЗ штатнай режимҥэ үлэлиир. Уматык ырыыныгар туруктаах оҥорорго федеральнай органнары кытта күннээҕи үлэ тохтоло суох ыытыллар. Навигация саҕаланыаҕыттан Саха сиригэр 413 тыһыынча тонна таһаҕас тиэрдилиннэ, ити уопсай былаан түөрдэн бырыһыанылар. Барыта 1 миллионтан тахса тонна тиэйиллибит, онтон 593 тыһыынчаттан тахса тонна республика олоҕун дьаһайған хааччыйыыга уонна производственнай соруктарга анаммыт. Саха сирин баһылыга Айсен Николаев атырдьаҕын устата баар хааччахтары намтатыыга, уматыга аҕалыыга быһыыны-майгыны туруктаах оҥоруу былааннарын бэлиэтээтэ. 15 миллионтан тахса тонна цемент уонна 30 миллионтан тахса тонна бытархай таас Якут цемент оҥорон таһаарар холбоһук 5 сыллаах үлэтин түмүгэ итинник. Тэрилтэ коллективин үбүлүөйүнэн уонна тутааччы күнүнэн эҕэрдэлии Хаҥалас улууһун Мохсоҕолоох бөһүөлэгэр Ил Дархан Айсен Николаев тиийэ сырытта. Кини собуот оҥорон таһаарар былаһааккаларын көрдө уонна үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ кыттыыны ылла. Ил Дархан 2029 сылга Хаҥалас улууһугар ыытыллар Манчаары оонньууларыгар тутаах объектэри тутууга тирэх буолуоҕун, буолуоҕун эттэ. Бастаан ЖБИ заводу туппуппут, онтон СЭМ заводу туппуппут. Ол иһин бу заводу олус үчүгэйдик саамай саҕаланыытыттан барытын туох хайдах туппуппут, хайдах үлэлээбиппит барытын үчүгэйдик билэбин, өйдүүбүн. Бүгүн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателэ Сергей Местников видеоконференция сибээс нөҥүө республика улуустарын баһылыктара кыттыылаах быйылгы от үлэтин хаамыытын туһунан уочараттаах мунньах ыытта. Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министерствотын министрин эбээһинэн толорооччу Анна Стручкова бүгүҥҥү күн туругунан от үлэтин хаамыытын республикаҕа хайдах баран иһэр иһитиннэрдэ. Күн бүгүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн оту бэлэмнээһин 4,5 бырыһыаҥҥа тэҥнэспит. Кэккэ улуустарбытыгар бу сайын ардахтаах күн-дьыл туран элбэх ходуһа ходуһа ууга былдьанан, ону тэҥэ оттоммут от ууга былдьанан бу улуустары биһиги бэйэбит илиисибитигэр көрүүбүтүр истибитигэр быппыт, хонтуруолбутугар быппыт. Бу улуустары кытта биһиги билигин көмө оҥорорго үп-харчы көрөммүт уопсай бюджеппытыттан 37 аҥаар миллион солкуобай көрүллэн улуустарга билин тиэрдиллиэҕэ. Арктикатааҕы эргиэн логистика хампаанньата Саха сирин хотугу оройуоннарын олохтоохторуттан дикоростары атыылаһыыны саҕалаата. Орто Халыма оройуонугар тэрилтэ биэһэн киилэ морошканы, Дьааҥы оройуонуттан 96 киилэ сугун атыыласта. Компания хотугу сир дьонуттан 10 туоннаҕа диэри отон ыларга бэлэмин иһитиннэрдэ. Хомуллубут үүнүүнү эргиэн логистика кииннэрин ситимин нөҥүө туттарыахха сөп. Компания ааҕыы икки көрүҥүн туруорсар. Илиитигэр харчы төлүүр эбэтэр декоростары баардырынан ас-үөл уонна мал табаардарыгар атастаһар. Бүгүн Амма улууһугар мүөттээх Спас дьаарбаҥката буолан ааста. Дьаарбаҥка көҕүлээччитинэн Амма сэлиэнньэтин Родные просторы вокальный ансамбл буолар. Музыкальнай халааччытынан Татьяна Яковлева үлэлиир, дьон сөбүлээбит астарын үөрэ-көтө атластылар. Таҥара көмөтүнэн уонна бииргэ үлэлээн-хамсаан бэлиэ күн саҥа иконостаһы туруоруу түмүктэннэ. Үлэ 2026 сыл сайыныгар саҕаламмыта. Бу үтүө дьыалаҕа сүрүн кылааты Абаҕа сэлиэнньэттэн төрүттээх билигин Лондон олохтооҕо учуонай, филология билимин хандьыдаата Светлана Джонстон киллэрбит. Бүгүн биһиги бу клубка мунньустубут. Медовый спаһынан биһиги аан бастакы тэрийдибит бу Чуйбаатык ярмарка тэрийдибит, бу мед тыын атылаатыбыт, хахалы лэппиэскэ атылаатыбыт, бэрэски, индия курдук уонна медовый пряниктары атылаатыбыт. Аан бастаан дьоннорбут алгыстаабыттара. Таҥара святой уунан ыспыттара дьоннору. Уонна каравай, мүөттээх каравайынан амсаппыттара. Төрдэһити тыһынчаттан тахса сайабылыанньа Саха сирин колледжтарыгар уонна техникумнарыгар атырдьах ыйын 13 күнээҕи туругунан абитуриеннар биэрбиттэр. Саха сиригэр орто профессиональнай үөрэхтээһин тэрилтэлэригэр приемнай кампания түмүктэнэн эрэр. 9 класс базатыгар 14 тыһынчаҕа 178, 11 класс базатыгар 17 тыһынча 736 сайабылыанньа киирбит. Приемнай кампания атырдьах ыйын 15 күнүгэр түмүктэнэр, сайабылыанньа ахсаанынан саамай ирдэнэр начальнай класстарга үөрэтии буолбут абитуриеннар 3800 төгүл талбыттар. Сиэстэрэ дьыалатыгар 3297, экономика уонна бухгалтерскай учуокка 1591 сайабылыанньа киирбит. Үөһээ Бүлүүтээҕи техникумҥа үөрэххэ туттарсыы буола турар, быйыл биэс идэҕэ устудьуоннар ылаллар. Докумуон тутуута атырдьаҕын 25 күнүгэр диэри буолара былааннанар. Өрөспүүбүлүкэ орто анал үөрэҕин тэрилтэлэриттэн биир бастыҥ көрдөрүүлээх үөрэх кыһата Үөһээ Бүлүүтээҕи техникум буолар. Эдэр ыччат идэни баһылыырыгар манна бары усулуобуйа баар. Тохсус класс кэнниттэн мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей, 11 класс кэнниттэн мастер по лесному хозяйству, безопасность на акватории, организация оперативного экстренного реагирования в чрезвычайных ситуациях уонна платнайга правоохранительной деятельностиҥҥэ. Быйылгы КСПБ 100 миэстэҕэ 125 заявление киирэн турар. Саамай элбэх заявление тохсус класс кэнниттэн мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей оҕолор биэрдилэр. Араас улуустартан абитуриеннар күннэтэ кэлэ тураллар. Манна үөрэнэр устудьуоннар республика уонна Арассыыйа таһымнаах күрэхтэргэ олус үчүгэй көрдөрүүлээхтэр. Бу Үөһээ Бүлүүтээҕи техникумҥа докумуоммун биэрэ кэллим. Техникаҕа сыһыаннаах буоламмын автомеханикаҕа биэрдим. Бу техникум олус үчүгэй дииллэр, дьоннор кэпсээннэринэн ынырык үчүгэй дииллэр. Манна кэлэммин туттар саатыыбын. Үрдүк таһымнаах үлэлииргэ бэлэм кадрдары сатабыллаах исписэлиистэри таһаарар техникум үөрэтэр базата сыл ахсын тупса, сайда турар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Дьокуускайга оҕолор сайыҥҥы каникул бүтэһик күннэрин таараллар, тутуу куруга биһиги тиэргэммит бырааһынньыга тэрээһини ахсыс төгүлүн ыытар. Бүгүн оҕолор онно кинилэр төрөппүттэрэ Пионерскай уулусса 25 нүмердээх дьиэ тиэргэнигэр түмсүбүттэр. Оройуон олохтоохторугар спортивнай, көрдөөх стартаптан уонна айар көрдөрүүлэртэн маассабай флешмобтарга, конкурстарга тиийэ тэтимнээх программаны бэлэмнээбиттэр. Сайын бүтүөр диэри уокурукка өссө кырата түөрт бырааһынньык ыытыллара былааннанар. Ханнык айы двор айы би бырааһынньыктарбытыгар кырата биохонча оҕо кыттар буолар. 16 этээстээх дьиэлэр бу холобур бу дворга элбэх дьиэни хапсар диэххэ тоҕо диэтэххинэ уонна уһайтыс кварталга элбэх буотах манна детская площадка онно бу тэрийдибит Маннык бырааһынньыктар соседтар настроенияларын уонна автобуса ең кэлбит настроениятын көтөҕөр үөрүү-көтүү буолар диэн. Москубаҕа олорор саха волонтердара дойду тэбэр сүрэҕэр үлэлиир үтүө көмөһүттэри кытта алтыһаллар. Ол курдук киин эргиэн байыаннай госпиталларыгар республика олохтоохторуттан ыытыллыбыт инбэлиитинэй кэлээскэлэри сууйууга Добрые совы волонтердар этэрээттэрэ кыттыста. Онуоха Москуба үрүҥ көмүс үтүө көмөһүттэрэ аһымал аахсыйаны өйөөн, Саха сирин байыастарыгар баҕа санааларын, үтүө тылларын суруйдулар. Волонтеры саха хамсааһын кыайыыга бииргэ хамыһыйа Москватааҕы суһал ыстаабын кытта ыкса үлэлэһэр, сотору кэминэн Бэс Чагда санаторийыгар холбоһуктаах аахсыйалары итиэннэ миинэни эрэтэр былаахтары оҥорууга маастар-кылаастары ыытары былаанныыллар. Саха волонтердарбыт ыҥырбыттарыгар бу үчүгэй бэлэрэ кэлэннэр ахса буоланнар кэлэннэр бүгүн кэлээскэлэрбитин барытын уйан ырастаан биэрдилэр. Аны бу кинилэри кытта биһиги мантан ыла онтон кыра-кыралаан үлэлэһэн саҕалыахпыт уолаттарбыт тустарыгар эмиэ син биир биһиэхэ илии-атах Москва үрдүнэн барытыгар наада буолар. Онно бу уолаттарбытыгар эмиэ госпиталларга сылдьарга СВО линиятыгар сээки ыытарга эмиэ кинилэртэн кыракый көмө көрдөһөн тэҥҥэ үлэлэһиэхпит диэн эрэнэ саныыбыт. Сунтаар улууһун баһылыга Анатолий Григорьев салайааччылаах делегация анал байыаннай дьайыы зонатыгар үлэлээтэ. Кинилэр дойду көмүскэлигэр сылдьар биир дойдулаахтарбыты кытта сирэй көрсөн, улуус олохтоохторун итии эҕэрдэтин уонна күүс-көмө буолар анал таһаҕаһы тиэртилэр. Бу сырыыга улуус урбаанньыттара уонна тэрилтэлэрэ ураты көмөнү оҥордулар. Байыастарга анаан хомуллубут дойду аһын нобуора, анал тэриллэр уонна харысхал буолар саха быһахтара истиҥ быһыыга-майгыга туттарылыннылар. Төрөөбүт сир аһа-үөлэ сылаас тыыннаах бэлэхтэрэ уолаттарга улахан күүс-уох буолаллар. Харысхаллар бу харахсаттарга күүс-көмөлөөх буола тураллар. Олор кинилэр тикпит бу сеткалара иһити харысхал буоллун. Оны тадьуулаттарга эми кедитилерин бу. Хас биирдии киһиэхэ хаһый манна? Алты Волга. Волга Орел да Волга молодец. Делегация байыаннай дьайыы зонатыгар тиийэн сахалыы сиэри-туому тутуһан алгыстаах сэргэни туруорда. Бу ураты бэлиэ 11 тыһыынча километри айаннаан Мангуш диэн сир саамай үрдүкү чыпчаалыгар арчыланар сиргэ туруорулунна. Ытык бэлиэ уһуна 4,8 миэтэрэ, эргимтэтэ 30 сантиметр, 300 киилэ ыйааһыннаах. Бу сиргэ буойуннарбытыгар кыайыыга кынаттыыр күүһү биэриэҕэ. Бу хаас биһиэхэ байыастарбыт эппиттэрэ. Ол сэнэн биһиги хайдах эрэ бу үөһэ айыыларбытын кытары алтаһан сэргэҕэ кэлэн сүгүрүйэн күүс-уох ыларбытыгар наада диэн. Уонна дьэ сэрии бүппүтүн кэннэ биһиги бу сиргэ кэлэммит бу манна сэрии толоонугар охтубут уолаттарбытыгар уонна дьэ бу манна сэриилэспит дьоннорбутун ахтан санаан аар сирбит буолуоҕа диэн эрэнэбит. Анал байыаннай дьайыы кэмигэр саха байыастарын санаатын көтөҕөр ураты түгэн соһутта. Сэрии толоонугар киирээри полигоҥҥа эрчиллэ сылдьар уолаттарга анаан сир анныгар дьиҥнээх сахалыы балаҕан тутуллан үлэҕэ киирбит. Бу итэҕэлбитин өрө тутаарыбыт саха балаҕанын тутарга санаммытым. Иннигинэн улуус баһылыга Анатолий Васильевичка иннэ диэбиппин өйөөбүтэ уонна арчылаабыппыт бу хаас кэлэ дьылларыгар онтон хаҕалаан тутуутун хаҕалаабыппыт уонна бу иданныгар балаҕан саха балаҕанын үтүктэммит короче бу билбэс эрээри аат биһиги испитигэр саха балаҕана диэн ааттыыбыт. Ыраах сиргэ тутуллубут саха балаҕана уонна алгыстаах сиргэ уолаттарга төрөөбүт ийэ сирдэрин сылаас тыынын биэрэр ытык сиринэн буоллулар. Ньургуйаана Григорьева, Сунтаар. Боотур учуоттаах этэрээтин байыастарын албайыны дьайыыга барарга бэлэмнэнэллэр. Билигин уолаттар ый устата хас да хайысханан күүстээх тургутууну ааһаллар. Ол иһигэр тактическай медицинаҕа, инженернай, сапернай бэлэмнэниигэ уонна анал байыаннай тактикаҕа. Этэрээт инструктордара хаачыстыбаҕа ордук болҕомто ууралларын бэлиэтииллэр, онон дьарыктар болдьохторо ыгым. Сарсыардаттан киэһэ 5 чааска диэри нэдиэлэҕэ 5 күн устата. Байыаннай үөрэх киин баазатыгар уонна Дьокуускай полигоннарыгар эмиэ ыытыллар. Бастаан эчилии буоллаҕына, бастаан хаҕалааһыҥҥа ыарахан соҕус этэ. Билигин буоллаҕына ыйы быһа дьарыктанан, инструктордары истэн, кинилэр сүбэлэрин истэн, туох этэҥҥэ үчүгэйдик ылынныбыт. Бары буоллаҕына, эмиэ туох, эмиэ бары буоллаҕына туохха хайыыппа. Улахан сыаллаах баран иһэбит. Дойдубутугар, дойдубут чиэһигэр көмүскүү, ол иһин барытын эрдэттэн үөрэнэн, хайаан гынан ханнара тиийдэхпитинэ көмө буоларын курдук. Дьокуускайга улахан суол суоппардарын киэҥ хабааннаах бэстибээлэ саҕаланна. Тэрээһин өрөспүүбүлүкэ дальнобойщиктарын ассоциациятын уон сыллаах үбүлүөйүгэр дьүөрэлээн ыытыллар. Үс Хатыҥ ытык сиригэр былааннаммыт бэстибээл иитинэн икки сүрүн тэрээһин буолуохтаах. Ол курдук, трактюниҥҥа улахан массыына оҥоһуутун уонна техническэй туругун сыаналыахтара. Ону таһынан, 35 саастарыгар диэри эдэр суоппардарга Күрэхтэһии ыытыллыа. Тэрээһин республика араас муннугуттан тимир көллөөхтөрү түмтэ, кинилэр киин куорат уулуссаларынан сэлэлээн айаннаатылар. Ассоциация диэн бухопордарга көмөлөһөн диэн у кого проблемы буоларыгар аҕам мин тухата хоп үйэтин тухары хопордаабыт киһи дальнобойщик эмиэ онтон бэйэм эмиэ ону аҕабын туйаҕын хатараары диэбиккэ дылы үлэлиир үлэлиир дальнобойщики Оны бэйэм билигин массыынам баал билин элбээтэ, ол иһин бэйэм сылдьыбаппын, уһупарда сылдьаллар. Сөп, уонна туох Айаҥҥа, ыраах айаҥҥа сылдьарга үчүгэй баҕайы киһи эрэ. Романтика диэххэ сөп. Үс хатыҥа сылын ахсын ыраах айанааччылар бэстибээллэрэ ыытыллар тэрээһин иитинэн республика үрдүнэн улахан таһаҕас массыыналар араас моделларын, маркаларын суоппардара мустубуттар. Быйыл тэрээһини үбүлүөйдээх күҥҥэ анаабыттар республика ыраах айанааччыларын ассоциацията үлэтин саҕалаабыта уон сыла. Бэстибээлгэ икки чаҕылхай күрэх ыытыллыаҕа, олор ортолоругар трактюнинг, онно бастыҥ көрүҥүнэн уонна тактическай туругунан грузовой массыынаны талыахтара. Ону таһынан 35 сааһыгар диэри эдэр ыраах айанааччыларга спортивнай күрэхтэһии аан бастаан ыытыллыаҕа. 1916 сыллаахха Чурапчы улууһугар бу ыраах айаҥҥа сылдьар суоппардар түмсүүлэрэ тэриллибитэ. Ол онтон саҕаланан дьэ бу 26 сыллаахха 10 сыллаах бэлиэтээһиннэрэ буола турар. Онно мин бэйэм оттон биэһин сыл суоппардаабыт киһи буоларым быһыытынан, бэйэм Чурапчы буоларым быһыытынан ити үлэни-хамнаһы барытын истэн, көрөн билэ сылдьар киһибит. Суоппар диэн оттон бэйэтин эмиэ билинэр киһи эрэ үлэлиир. Мөлтөх киһи сатаан үлэлээбэт. Үлэлээтэххинэ эн үптэнэҕин, астанаҕын, дьиэ кэргэҥин, оҕолоргун иитэҕин-аһатаҕын. Ис сүрэхтэриттэн сөбүлүүр, тулуурдаах, дьаныардаах дьоннор эрэ үлэлиир үлэлэрэ диэн мин бэйэм эппин-хааммынан билэн туран оннук этэбин. 18 тренер Саха сирин оройуоннарыгар Земскэй тренинг программанан үлэҕэ киириэхтэрэ федеральнай программанан конкурс талыытын 18 кыайыылааҕы быһаарылынна. Быйыл программаҕа кыттарга физическэй култуура уонна спорт эйгэтин үлэһиттэриттэн 34 сайаапка киирдэ. Кыайыылаахтар республика Онис муниципальнай тэриллиитигэр үлэлиэхтэрэ Анаабыр, Дьааҥы, Горнай, Кэбээйи, Муома, Нам, Ньурба, Өймөкөөн, Сунтаар, Таатта, Хаҥалас, Эбээн Бытантай оройуоннарыгар уонна Жатай куорат уокуругар үлэлиэхтэрэ. Конкурс талыытын кыайыылаахтара араас спортивнай хайысхалары көрдөрөллөр. Атырдьах ыйын отут күнүгэр сэттэ чааска Триумф уораҕайыгар аан дойдутааҕы бокс ассоциациятын өйөбүлүнэн аан бастаан ыытыллар Призыв Севера профессиональнай боксаҕа аан дойдутааҕы турнир буолуоҕа. Бочуоттаах ыалдьытынан ИБА президена Умар Кремлев буолуоҕа турнир Россияттан уонна тас дойдулартан профессиональнай бокс чаҕылхай бэрэстэбиитэллэрин биир былаһааккаҕа түмүөҕэ. Киэһэ анал ыалдьытынан Арассыыйа ырыаһыта, рэпера, артыыһа уонна телеведущая, ону таһынан боксаҕа улахан сүгүрүйээччи Егор Крид буолуо. Атырдьах ыйын 15 күнүгэр Дьокуускайга оройуоннар икки арларнааҕы ат сүрдүүтэ ыытыллыаҕа. Сүрүн күүтүүлээх түгэн дерби бирииһэ БАД баайааччыларын бэлэмнэригэр корреспондент Диана Антонова сырытта. Бүгүн Дьокуускай ипподромугар үлэ күөстүү оргуйар, аат баайааччылар да, сүүрүүк сылгылар да күүстээх киирсиигэ киирээри ох курдук оҥосто сылдьар кэмнэрэ. Барыта сэттэ улуус сылгыта илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Сүрүн түһүлгэ 36 төгүлүн ыытыллар дерби бирииһэ. Манна Саха сиригэр төрөөбүт үстээх аттар 2400 миэтэрэҕэ киирсиэхтэрэ. Сүрүн бирииһи сэргэ үстэриттэн үөһээ саастаах сылгыларга Майлеров Кубога, иккилээх боруода аттарга Федерация бирииһэ, үстэриттэн аҕа саастаах боруода аттарга Пинигин, түөттэриттэн аҕа саастаах сүүрүк сылгыларга Хахыров бириистэригэр сүүрдүүлэр буолуохтара. Сүүрүк аттар постоянно дьарыктаахтар. Кинилэр английский чистокровныйдар Америкаттан, Европаттан, Ирландияттан иин кэлбит сылгылар бааллар. Кыра эрдэхтэринэн сүүрүүгэ бэлэмнээх буолалларын гына дьарыктыыллар, күн аайы дьарыктаналлар. Бүгүн сүүрүүктэр туруктарын бэтэринээр билистэ. Сылгылар төһө бэлэмнээхтэрин, эчийиитэ суохтарын барытын сыныйан көрдө уонна сүүрүүгэ тахсалларыгар мэктиэ биэрдэ. Оттон аттар состояниеларын уонна аттарын атахтарын көрөн вывод туруоран тренердары кытта бу көрүү кэнниттэн иһин кэпсэтии барар. Үгүстэрэ үчүгэйдэр уонна оттон сорох аттарга вопростар бааллар тренердарга. Намтан төрүттээх Бэргэн Охлопков акка сэттис кылаастан сыстыбыт. Ол кэмтэн сүүрүк сылгылары баайан, сүүрдэн син уопутурбут. Улахан түһүлгэҕэ иккис төгүлүн тахсаары долгуйар. Бу күннэргэ сүүрүүгүн кытары бииргэ туран, биир кэмҥэ утуйан, эрчиллиилэрин бигэргэтэн хомулла сылдьаллар. Күн аайы түөккэ тура-тура ойутан, дьарыктаан, аһын кытта тардан, хайаан, ханна эрэ эбэн, көҕүрүтэн. Былырыын буллаҕына Ил Дархан бирииһигэр төрдүс буола сылдьыбытым, Йортан диэн сылгылынан. Аҕалаабытым наһаа ырааппатаҕа, хасын опытный же киирдэргэ тутаххан киирсэбин. Чурапчыттан сылдьар ат сүүрдүүтүн сүгүрүйээччитэ Давид Куличкин сылгыта спартанец Ром бэтэринээр көҥүлүн ылбытыттан ордук үөрдэ. Сэттэ саастаах уолчаан аҕата ат сүүрдэр буолан, тэҥҥэ саппай уопса сылдьар. Киниэхэ анаммыт сүүрүү хата сарсыҥҥы киирсиигэ ситиһиилэнэр диэн эрэнэр. Мин аҕам, папам тренер, мастер жокей, мин эмиэ улааттахпына сүүрдээччи буолуом. Чаһыны аттаахпын мин спартанец Ром хасын баста диэн саныыбын. Сайыны быһа аһаппыппыт. Хаамтаран диэн ойутан ото ойуппуппут үчүгэйдик сүүрээччи. Дерби күрэҕэ сарсын күнүс 14 чаастан Арктическай агротехнологическай университет ипподромугар ыытыллыаҕа. Саха сиригэр төрөөбүт сүүрүүк аттартан сыдьааннаах сылгылартан бастыҥнар ааттарын сарсын билиэхпит. Диана Антонова, Артем Ноговицын, Дьокуускай. Күн түмүктүүр сонуммут итинник аныгысы пиргэ көрсүөххэ диэри.